Minu nimi on Allar Veelmaa ja täna me räägime siin sellest, kuidas leida taskuarvutil astmeid ja juuri. Kuna nüüd on kasutusel väga erinevad taskuarvutid, siis loomulikult ka arvutamise skeem ehk siis see, millisele nupule, mis järjekorras vajutada, on väga erinev. Aga me võtame ühe sellise väga tüüpilise arvuti siin aluseks, millel on olemas siis astmemärk, näete selline katusekujuline märk. Ja kui me tahame välja arvutada kaks astmes viis, siis kaks katusekujuline märk ja võrdusmärk ning tulemuseks saame 32. Nii et iga üks peab oma taskuarvuti juhendiga ise tutvuma vaatama, kuidas siis tuleb arvutada. Nüüd kui miinus kolm astmes seitse, loomulikult me miinusmärki arvutisse ei pea toppima. Võtame lihtsalt kolm astmes seitse ja miinusmärgi kirjutame siin siis paperi peal või siis vihikus lihtsalt sinna tehte ette. Neli astmes 0,5. Näete, me paneme siis neli ja nüüd selle 0,5 kirjutame siis 0,5 ja sulgudesse ja vajutame võrdusele. Võib ka teha niiviisi, et te selle 0,5 teete siis 1/2 ja võtate siis murru. Nüüd kui on 6 astmes 1/3, vaadake, siis on hea, kui on olemas selline klahv teie taskuarvutil, millega saab siis teha tehteid murdudega. Nii et see klahv, näete, on siis selleks just sellise kujuga A, B ja C. Kui see klahv nüüd puudub, siis saab ka arvutada, aga loomulikult sel juhul peame kasutama siis seda arvutuskeemi, mis siis näites 3. Nii et näete, 6 vajutame siis astme märgile ja 1/3. Praegu me teeme siis niiviisi, et vajutame lihtsalt 1/3 ja siis see on sulgudes ja vajutame võrdusele, saame siis ligikaudse väärtuse kätte. Kui nüüd teha see sama asi murruklahvi abil, siis loomulikult tuleb panna lihtsalt 1/3. Nüüd 2/3 ruudus, loomulikult võite võtta ju 4/9, aga ja siis ruutu, aga võite ka taskuarvutil teha niiviisi, et näete, võtate 2/3, panete sulgudesse, katuse kujuline märk, ehk astmemärk ja ruut. Nüüd -1/7 kuubis, kuna on tegemist kuubiga, siis me teame, et miinusmärk jääb ette ja seda me jälle arvutisse toksima ei hakka, aga kirjutame lihtsalt siis 1/7 või siis murruna 1/7 ja kuup. Ja kui te panete murru, siis te saate ka murrulise vastuse. Kui te panete jagamise märgi, siis te loomulikult ei saa murrulist vastust, vaid saate siis vastuse 10 murruna. Nii et hariliku murruga saab vastus ainult sel juhul, kui te kirjutate siis tehted ka harilike murdudena. Nii et näete, kasutame siis seda seost, et 3/4 negatiivne astme näitaja tuleb 4/3 ja aste on siis 1/3 astme näitaja siis täpsemalt. Ja. Astme näitaja on -1,5 ehk -3/2. Loomulikult me võime teha alati eelnevalt siis ka sellised lihtsustavaid tehteid, nii et näete, siin kirjutame siis -3 astmes -3/2 ja tegemist on meil siis tegelikult, näete, kuna on negatiivne astme näitaja ja veel murd. Siis kirjutame, et see on siis -3 astmes, näete, nüüd peab panema siis jällegi miinusmärgi, nüüd seda miinust loomulikult ära jätta ei tohi ja 3/2 ja kogu lugu ja saame jällegi vastuse kätte, nii et siis kontrollite ise ära, mis te selle vastuseks saate. Ja kui on teie taskuarvutil võimalik teha mitut moodi, siis proovige erinevatel viisidel, aga erinevatel viisidel arvutades igal juhul tulemus on üks ja sama. Mõnel arvutil on olemas ruutjuure klahv ja on olemas ka kuupjuure klahv, aga mõnel on olemas siis mingi X-is juur, nii et siis vaadake, kuidas seda X-i sinna peale saab, nii et siis peate jällegi siin oma taskuarvutiga katsetama.
osadel arvutitel on olemas shift klahv, see on tavaliselt siis vasakul ülemises nurgas, kas kollane või siis roheline, sõltuvalt arvuti tüübist, ja tavaliselt on ta kollane, või siis 2ND. Mõnel on veel midagi muud sinna kirjutatud. Ja kui me tahame arvutada ruutjuurt mingist arvust, siis näete, vajutame ruutjuure. Ruutjuure märk tuleb ilmub ka indikaatorile, ehk siis ekraanile, ja vajutame 16 ja võrdusmärgi saame kätte. Osadel arvutitel käib vastupidi, et panete algul arvu ja siis vajutate ruutjuure märki. Nii et kuidas teie arvutil nüüd see asi tehakse, loomulikult jällegi siis proovige järgi. Et tunni kontrolli või kontrolltöö loomulikult seda katsetamist enam ei ole mõtet teha, vaid see peab olema siis ikkagi enne juba ära tehtud. Nüüd kui me tahame leida neljandat juurt arvust 16, võtsime meelega sellise lihtsa arvu, mille puhul me teame vastust. Siis üks võimalus näete on selle juure arvutamiseks siis see, et vajutame siis neljale, siis vajutame shift klahvile, siis vajutame klahvile, kus on siis x-is juur. Muide see x-is juur võib olla ka peidetud mõne klahvi kohale, nii et siis vaadake, ta võib olla sinna trükitud. Ja võrdusmärk siis. Nii et shiftiga tähendab tavaliselt seda, et see x-is juur on siis just nimelt trükitud sinna klahvi kohale. Aga kõige parem juhend materjal on ikka siis iga ühel tema arvuti pass, ehk siis manuaal. Loomulikult me saame ka juurt arvutada astme abil ja kui te ei taha hakata nende juurtega siin vigurdama, siis näete, panete lihtsalt kirja, et viies juur arvust 17 on siis 17 astmes 1 viiendik, ehk siis astmes 0,2. Ja lihtsalt arvutate astme, 17 astmes 0,2 ja saate tulemuse kätte. Nüüd võtame 32 juure arvust 615. Loomulikult on seda jällegi mõistlik teha siis astme abil, nii et näete 615 astmes 1 jagatud 32-ga ja kui meie ülesanne on selline, et lubatakse ka siis ligikaudset vastust, siis me arvutamegi täpselt nii, nagu me siin kirja panime. Aga nii, nagu ma olen juba täna mitu korda teile öelnud, kõige paremad ja kõige täpsemad juhised te saate loomulikult oma taskuarvuti manuaalist. Kui te manuaalist vaatate kõiki näiteid, mis on seal toodud ja teete need iseseisvalt läbi, siis saate te kindlasti õiged tulemused kätte. Ja tasub alati siis kontroll teha nende arvude puhul, mille puhul te siis teate täpselt vastust juba ette, nii et siis ei ole võimalik lihtsalt eksida. Ja sellega on meie väike tänane tund ka lõppenud.